ядер залхуу хуу гээшэбши. Эдэ хулганаанууд үдэжэ, талха таряа, мяха шүлыемнай киноложо, хүдөөхэн. Зандан хүгшэнэй гү, гэмэрхэдэ: «Ямар залхуутай, хашартай юм?» — гэжэ хэбтэтэрээ байза. Миисгэй бэдэржэ, нэгэ зобонхой: «Өөрөө баряад үзэһэн», — гээд зорёон дохоогоод, оппа. Хансыя шамай байшангай саагуур гараа хэжэ, хулгана бариха һанаатай нэгэн улаан бэдэрнэ. Тиигэжэ байтараа: «Пас!» — гэжэ хашхараад, үнөөхи хулгана Зандамнай үбшэн хүлөөшье марташанхай, кухни соогуураа харайжа мэдэбэ. Тиигээд юун болооб гэхэдэ, тэрэ хулганань Занданай хамса руу шуургажа ороод, самса доогуур гүлдэржэ, үмдэнэйнь түрьеэгээрнь гараад, байшангай саагуур хоргоёод орошобо. Ээ, залхуу Зандам, залхуу Зандамнай ехээр лэ нигтэшэбэ даа. Жалма хүгшэн үбгэнэйнгөө хүлөө үбдөөб гэһыень һанажа ябатарнь: «Ши яаһан дээрэ һүрибэбши? Тархяараа гэрэйнгээ шалаа муудаһан алдабалши. Юунһээ барибабши? Амиды үлэхэмни болоо гээшэ.